Saluto Buon Nalvi. vespero Saluto. Nalci. Saluto. Denis viestas en via ciambro aneco aneca aneca ciambro. Yes. Sen eca ciambro, pardon. Sen eca. Gestas drumo, drumo. Ah, yes. Tu Yes, viciatas drumo? drum. Tu visonas? Vi havas drumaro, drumaron vi havas. Drumaro? Multe, multe da drumoi mi vidas. Malbona, malbona drumaro. Ĉu vi estas bona, bona sonisto? Mi pro Vi zorgas esti bona sonisto. zorgas. Yes. Denise, Kia maniero? vi Giù, faru giù. a Giuliano, se mi demanda, si deve stiri giù. Ne imperativo, vi faru. Faru, kion? Faru audas audi vi faru audi Ah, musicon ne, dal vi ni. deva dire, vi audivu al ni vian sono, audivu ne mi deva dire fari audi, vi deva dire audighi. Vi La audivi suffisso ig. Vi audigu, audigo, vi ordonas al Denis, audigi al ni lian sonon. Denis, Lian sonat. vi Yes. audigi al ni, vian Audigu, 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 vi audigu, Denis, audigu. Denis, pli bone. Denis, bon volu audigi al ni vian sonadon. Yes. Jen, Denis, Buonan vesperon. buonan Buonasera, vesperon. Anita. Ni estas pretai por audi la sonadon de Denis. C'è la drumaro. Finigis. No, ni ne No. audas. Iam Ni ne finigis. audas. Mi. No. Ni ne audis sion de mi. Ancora mi. Ma non Yeah. spero, Nanita. Buon vespero. Buone, buone. Tanica. Oh, mimosa. Ciù vi decidas lerni Tesoro Esperanton? mio, io è la prima volta che entro, quindi non sto Buone, buone, buone. cercando di recuperare. Nel giro di un mese recupero. Compreneble, yes, vi povas, vi povas. Brava, brava mimosa. Mi pardon penas, Con Giuliano. mine audis la nomon de nia nova audanto. Chia Mimosa. est? Ah, Mimosa, Mimosa. ah, Mimosa. Yes. Bonan vesperon, Mimosa, mi estas Maurizio, Maurizio. Maurizio. Yes. Ci vespere, post mia leziono de schermo, mi venis heimen, cae pensis che povus esti interesa leziono, paroli pri unu libro, kiun mi ricevis last somere, de Samideano de Sarajevo. La libro nomigias. No, perdono che mi devas vidi, per mi nevas l'umor. Spite al cio Bosnio. Spite al cio Bosnio estas la
la libro de la militistoi della Bosnio Erzegovino dum la milito de 1991 Grazie. naudec due. Yes. Do. Kai yes, kai ili suferis la sieggio de Sarajevo de militistoi de Serbio kai Montenegro. L'autore di tiu ĉi libro nomiĝas Senad, kaj kiun mi konis lastan vesperon. Li uzis Esperanton por diri alla tuta mondo kio okazis en Sarajevo dum la Wow. milito. Wow. Yes, cioè in Sarajevo estis granda comuno de esperantistoj kaj ĉiuj ili partoprenis al tiu afero. Lì estas ingegnero, Senad, kai li faris radion, radion kiu parolis ciam esperante, kai rekontis kio okazis en Sarajevo dum la sieĝo de la serboj. E kai mi volus, se vi ŝatas ĝin, mi volus legi la komenco della libro. Por conigi kion okazis kia estas la senso della homoi de Sarajevo en tiu okazo. Spite al cio estas in itala lingvo a dispetto di tutto. E tiu ci libro estas electo el articoloi kaj informajoi disaudigitai en radio el sendo Esperanto el Sarajevo 1994-1995 dum la sieĝo de Sarajevo. Ĉu vi volas che vi mi legas la komencon? Maurizio, mi memoris tion, char mi vivis in Veneto, Anita, mi auto qui. Anita, vi ne povas uzi akuzativon kun dum. Dum, ciui. Yes. Dum tiui Ciui. anoi anoi Jaroi, jaro. iaroi Jaroi. iaroi iaroi 1994 kaj 1995, na yes. na na mi yes ma Bene, se vi volas, mi legas l'antau parolo della libro. Antau parolo estus prefazione. Ci mi povas paroli? Diru al mi se vi volas, saune, bon volo. Ci vi volas Yes. audi la comenzo della libro. Yes, Mi buon. Yes, yes. ne shatas Buon. paroli che lo ni dire su guerra. Milito. Milito. Vine Mi ne shata shatas parole paroli prenete. milito. Se Prenete. ok. Yes. Mi comprena svin, Giuliano. Milito nestas bona afero. Sed paroli pri milito, puvas esti bona ocaso por nesciati milito. Chiamon Yes. bona militon, povas fari
fare che ogni ne shatas militon estas pli bone coni militon por ne shati gi mi opinias lo comprende Anche un it. yes Chi lo leggo dice? Concordo. yes vi la Lau pensas, vi pensas lau mia opinione, mi provo a dire. Yes, la Bosnia proverbo Mi diras, la Bosnia proverbo diras, chiu rapide helpas, duoble helpas, chiu rapide helpas, duoble helpas, ĉu vi comprenas? Tio plej bone konfirmiĝis en la malfacilega situacio en kiu sin trovis Bosnio post brutalega agreso fare de Serbio kaj Montenegro en 1992. Tio plei bone confirmigis en la malfacilega situazio en kiu sin trovis Bosnio post brutalega agreso fare de Serbio kaj Montenegro en 1992. Ĉu vi komprenis la frason? Pli o mal pli. Mi comprenis Iom. la brutta lio. Bene, bene, mi provo a dire anche. Chiu rapide helpas, duoble helpas. Ci vi comprenas, Gin? Yes. Chi rapide helpas, duoble helpas. Chi Yeah. aiuta rapidamente, aiuta il doppio. Yes. Ege bon. Ci estas la giusta traduzione. Tio, ciò, plei bone confirmicis. Al meglio fu confermata e la malfacilega situazione nella difficilissima situazione in cui sin trovis Bosnio, nella quale si trovò la Bosnia, post brutalega agreso, dopo la estremamente brutale aggressione, fare de, cioè da parte di, fare de significa da parte di Serbio ca Montenegro e 1992. Ci ricomprenas non? 1900 92. 1992. Naudec du. Ok. La commenzo della milito in ex La Jugoslavia. commenza del milito estis 1992. Do, mi povas legi ancora una frase, do, mi povas memorigin. Tio plei bone confirmigis en la malfacilega situazio en kiu sin trovis Bosnio post brutalega agreso fare de Serbio kaj Montenegro en 1992. Post disfalo de exa comuna stato, post disfalo, cioè dopo il disfacimento, de exa comuna stato, exa, ec, sa, ex, ci vediamo ora la suffisso ex, Yes. Yes. exa precedente, de exa comuna stato, Jugoslavio estis comuna stato, Yes. Jugoslavio Maurizio, disfatto, yes? por chi ah, por chi chi oh, Se vi volas Per quale domande, ragione, Rossa? Anita, per domande, per quale ragione? Suffice che mi diras chial. Ne, mi volas diri per quale ragione ciu vi usi? Anita, per quale ragione? Non mi diras chial. Ah, kial, yes, mi comprenas, Nur. Yes, Nun. chi è?
al Chuvidiras, Chuvidiris exa. Viene, chiam vi usas kial? Vine besonas usi ciu. Char Yes. kial estas Yes. estas jam Kiel vi diris exa aggettivo, char gi estas. compreneble. Ciu parola, ciu vorto esperante povas deveni nomo, kaj adjektivo, kaj verbo, kaj tiel plu. Suffice usi suffixo o a e che dir tu ci vi memoras Yes, Duncan. allora chi è vice certe memoris memoras Jugoslavio estis unu stato sed post 1991 la stato disfaligis. Kai iui partoi de Jugoslavio volis foriri de Jugoslavio e kai Slovenio kai Croatio e kai anche un Bosnio volis foriri de Jugoslavio. Bene. Al chio plei multe mi ancora udire post disfalo de exa comuna stato al chio plei multe contribuis nova extreme nazisma serba guidantaro in Beogradu c'è fronte de Slobodan Milošević per sia sen compromissa politico de centralismo cai egemonismo sul territorio de exa Jugoslavio estis en 1991 1992 creitai quelcai sendependai cae memstarai stati, inter ciui ancau Bosnio Erzegovino. Ci vi comprenis la frason? Ne tocca, ne Ora. tocca. Yes, mi può passare ancora Ne uno. tocca. Yes, Tu mi yes. povas diri tote, ne tocca. Mi diras parton po parto do vi povas compreni kion mi diras. Do post disfalo de Parton. ecta comuna stato al kio plej multe contribuis nova extreme naziisma serba guidantaro en Beogrado a cui al chio plei multe per la maggior parte contribuì nova estreme nazisma la nuova estremistica Funzionalismo. nazionalistica serba guidantaro cioè la nuova la Governo nuova serbo. beh, più che governo classe dirigente guidantaro serba in Beogrado in Belgrado c'è fronte de Slobodan Milošević, a fronte di Slobodan Milošević, per sia sem compromissa politico de centralismo cae egemonismo, per la sua politica senza compromessi di centralismo Centralista. ed egemonia, sul territorio de exa Jugoslavio, sul territorio della ex Jugoslavia, estas en 1991. 1992 creitai quelcai sendependai camemstarai stati furono creati 1991-92 alcuni stati indipendenti e diciamo autonomi memstarai inter chiui anche Bosnio-Erzegovino tra i quali anche la Bosnia-Erzegovina mi legas ancora post disfalo de exa comuna stato, al chio plei multe contribuis nova extreme nazisma serba guidantaro. En Beogrado c'è fronte de Slobodan Milošević, per sia sen compromissa politico de centralismo cae egemonismo sul territorio de exa Jugoslavio estis en 1991-1992
creitai celtai sendependai cae mem starai statui, inter civi ancau Bosnio Erzegovino. Estas clara nun por ciui olvi? Yes. Bene. Provante per forte trudi sian hegemonion, Beogrado comencis strategion de totala malconstruo, aggressinte unue Croation en 1991, cae poste un ancora upi terurae sequoi Bosnio. Dum certa tempo, bedaurinde, alla aggreso contra u Bosnio aligis ancau extrema naziisma gridantaro de Croatio. Ciu tio estas clara por vi? Ne. Ne. Provante. Parton po parton. Mi ne comprenas. Parto po parto. Ciò vi diris Yes, antau. provante per forte. Quindi, provando in maniera particolarmente aggressiva, trudi sian hegemonion di, diciamo, come dire, imporre la propria egemonia, Beogrado comencis strategion de totala malconstruo. Belgrado cominciò una strategia di totale distruzione, aggressinte unue Croatia, avendo aggredito all'inizio la Croazia en 1991, cai poste e poi, con ancora pli terurei sequi, con ancora più terrorizzanti sequenze, Bosnio. A Bosnia. Dum certa tempo, dopo un tempo certo, purtroppo, bedaurinde, all'aggreso contro un bosnio, all'aggressione contro la Bosnia, aligis si allegò, si aggiunse anche un estrema nazismo guidantaro dei croati. Si aggiunse anche la classe dirigente nazionalista estrema nazionalistica della Croazia. La rileggo. Maurizio, Yes. perdonami, ci Yes. ne devas diri tamen che tiu ci milito estis farita pro ne pro por con Europa volontà Volo, con la volo, volo. volontà Per Europa sì. volo. Per Europa volo. Ebbene, yes, mi desia. Se entiu ci libro. Mi zias tion perché mi Anita, entiu ci occaso mi parola pri la libro. Mi comprenas vien opinio. Se Volevo te... solo, lo dico velocemente in No, italiano. No, i serbi andavano Anita, perfettamente d'accordo, mani, stolici, eccetera. buon volo, Anita, buon volo, vi devo las parole sperate. Necesse che vi parolas esperate. Popolo, la popolo Mi comprende. dex Jugoslavia. Estis vivis in vabbè, comunque io sono testimone diretta, non so come dirlo. Vivevo lì, ho portato gli aiuti, frequentavo gente che andava in ex Jugoslavia,
non è come ci viene raccontata, perché loro sotto tutto stavano bene. Anita, Fine. buon volo. Buon volo, ni estas, Yes, ni amicias, mine. fara esperanta lezione. Buon volo, parole esperante. Ne gravas, ne gravas. Mi volos nur paroli pri tio libro, che mi sento salvi la videon della pagioi, dove povas legi esperante che chi è che poste venon foiai e venon foiai ni povos paroli pri miei opinioni. La verchisto del libro volas diri che comprenneble in sia opinio la causa milito estis la nazismo de serboi. Tiu ci povas esti vera, tiu ci povas esti ne vera, estias kaj De Milovs dice né della popolo serba, né della popolo serba. tiu ci mi scias compreneble kaj mi ancora udiras mi parolas pri la libro. Por la verchistoi della libro la nazismo de serboi e compreneble li diras la gvidantaro de serboi che chiu eble povas ne havi la meman opinion della homoi de Serbio e ni ne scias sed la situazione de bosnioi in tiu ci caso estis terura, estis vere terura, ciar mi vidis la locoi de Sarajevo in kiu falis bomboi, kai multe da homoi mortis in tiu caso. La libro estas tre interesa, ciar tiu ci ingegnero Senad usis radion kai Esperanton por paroli alla mondo kai sendi la voce de Bosnio kai diri kio casis in Sarajevo in tiui tagoi, terurai tagoi. Mi vidi in Sarajevo la cefa strato della urbo in cui ili metis grandega in uioi ci vi memoras che estas uio estas la loco in cui oni metas ion Yes. yes kai e li metis tiu in uioi e la strato permessi alla homoi promeni cairi e la strato char della montoi kiu estas circa Sarajevo la militistoi serboi pafis sulla homoi kiu promenis en la U. E kai anche multe da aliai landoi prenis libertempon por iri al Sarajevo kai pafi sur la homo. Mi mem konas homon, virinon, chiu prenis libertempon sia la laboro por ir al Sarajevo kai pasi libertempon por pafi per pafilo alla homoi chiui promenas in Sarajevo. Tiu ci estas libert estas maniero por pasi ferio
in tiu momento. Estas Yes. terura, Yeah. terura pre, estis terura momento por la mia per la tuta homaro in la mondo. Che mi estis ci somere in Sarajevo, che vidis la urbon con truoi de bomboi, che io ancora estas por montri alla mondo, che io estas la mito. Estas ancora heimoi, chiui havas truoin de pafiloi, chiui pafis sur ili, che anche estas truoi in la strato, che anche in la loco de commercio. In cui iris por aceti mangiagioin e cai dumili estis in la loco la militisto i serboi sendis bomboi in tiui loco e cai multe da homo i mortis in tiu caso. Cai mi vidis che in tiu urbo, Sarajevo, estas cristanoi, chiu estas cattolicai, cai ne cattolicai, cai ortodoxai, cai ancau estas judeoi, cai ancau araboi, cai estas du partoi della urbo, estas orienta kaj okcidenta parto, kaj en la strato estas lineo, kiu montras la unua kaj la alia parto de la urbo. Estis belega esperienzo esti in Sarajevo, kaj vidi chi è in Europa. In Europa estas loco in cui multe da homoi tiel differentai povas vivi cune sen milito. Estas belega afero, kaj mi tre ŝatis ĝin. Mi ankaŭ lernis trinki kafon de Bosnio, kiu estas kafo tre differenza del mia capo, né per la capo, che comprenebile sta la mema, sed per la maniera cui rigin ili ne havas nian ilon, ili havas alian ilon por fari capon, kai mi lernis kiel ili faras la capo. Ili prenas l'aereo de Cafo, che mettas l'aereo della Cafo in malgranda carafeto, che poste mettas acmon, che vi devas attendi che l'aereo della Cafo iras e la suban parto della Carafeto, che i posti vi può stringi. Do, se vi vuole drinki cafon bosnian, vi devas savi multe da tempo. E caili usas la tempo de cafo por paroli, che a musigi, che vivi cune. Estas bella afero che vi può vispi. Mi ne sia se vi iam trinkis bosnian kafon. Ĉu vi trinkis iam bosnian kafon? Ne Ne. bosnian kafon, sed mi trinkis albanian kafon. No. Io pidi anche io che estis per una Na, Spagna. ne, ne, Montenegro, Montenegro, in Italia.
Enitalio, enitaluio, Ah, italuio. ciumitrinchi scafon de Albanio e Italuio. Yes. Ah, ciumicona. Chi è mia patrino vivis estis virino kiu venis De de Albania, Montenegro. ah, De De Monte. Montenegro. Sed mi opinias Yes. che Montenegro non è la sama affero de Bosnia, cioè in Montenegro ne estas homoi de Islamo. Mi opinias che Montenegro Yes, ah, tu è. estis, Mi yes. opinias che lui è estas ortodosso, ah, o ne? Ne, tiu ci virino estis, kion vi diris, mu, isla, Ah, cioè, estas de Islama religio? Islama religio, yes. Ah, io. Mi conas, mi havas samideanon in Sarajevo, che mi diris al vi, chi mi conis en Bulgar, chi mi estis en Bulgario. Mi estis in Bulgarujo en 1975 kaj mi laboris por UNESCO. Mi faris archeologian laboron kaj ni estis knaboj de quin de ses nazioni. Kaj ni ciui devis paroli esperante, alie ni ne estus povinta paroli kune, ĉar mi estis itala, kaj estis belgistoj, kaj estis francoj, kaj hungaroj, kaj bulgarujoj, kaj anche estis Irano kai de Jugoslavio, compreneble, kai anche u Cecoslovacchio, kai anche u Pollando. Yes. Do ni devis paroli necese, Esperanto, c'era lì e ne estus povinta compreni, unu la lia. Kai in tiu ocaso mi lernis Esperanto. Kai kiel mi diris unufoje al Giuliano, mi bezonis tutagon por lerni Esperanto. Ĉar mi devis paroli Esperante, ĉar alie mi nenion komprenis. Do, kiam vi havas neceson paroli rapide, vi parolas rapide, caro, cara Yes, Giuliano. sendo vi estas Stop, genio, stop, stop. vi estas Ne, genio. ne, ne. Estas nur necesa. Ne, neceso. Kiam vi havas neceson, cara Anita, vi povas ankaŭ promeni per manoj. Maurizio, Maurizio, tempo Yes. finigis, tempo finigis. Ege vorrege, gis la venontfoglia. Gis Venontfoglia. la nota lezione Lundo? Lundo? Yes, se vi vola sundon, mi sciata sundon, Yeah. comprenete? Yes. Yes. Anche o me, E anche o me. Yes. che Bonan buonan danton al vesperon al ciwi. dai, anche al mimosa, Yes. che comprenete, estas bonvenita. Yes. Yes. E che buonan vesperon al ciwi. Mi Ciao, metto buonasera. mimosa Tempo in imparando a gruppo. leggere Yes. e a capire la differenza tra...